Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr aryamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr nymr laer zmq-awr parjawr geuf kar-eu. Yawbae ngae nan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-euq gharduq garkawv kawv taq jir-euq mae laer dzawgeuf ma arlawr. Aqbyaqhaq daefzir lafkhoer arkhof tiq yar byanlar-euq gar za-euq aqli tiq li, shaef-awr lawrlar laer, shaef-awr nae miqdzaq janpuiv nae ngaq-anr lawrlar shaerlar laer Sanqpaq Miqyaer kur-euq khoer-aq, Aqbyaqhaq aqcawq maeqshi daq bi ga-eu gharduq, Aqbyaqhaq aqcawq maeqshi bi shafdawr-eu gharduq, Aqbyaqhaq-anr lavshaq lavyanq gharduq Sanqpaq Miqyaer aer-euq maqngeur-a arlawr. Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bif-eu gharduq, Aqbyaqhaq-anr ciqhuiq ciqgor-eu gharduq, Aqbyaqhaq baqdanae Miqyaer yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq aer-euq mae arlawr. Aqmeq. Khoerlof durni aqduimaf iqnan khawf parjawr geuf dav kar-eu arlawr. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer yawbae ngae nan gui ghae lof-aer aqjox boftaq nga laer ngeur nar, ngaq nae nawmaf-euq gharduq garkawv kawv taq-euq jeq-anr ngar taef-aer siqnya ma. Nawmaf-anr maqbi shaq maqbi zanq ni bidaef dzaqlar-eu gharduq maqaer, nawmaf noeqtmq khar za-eu aryamq keuvle-eu gharduq maqaer, ngaq nae garkawv kawv taq-euq ngar tiq ghaq taef-aer siqnya-eu ma laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Jarlif-eu tsanr Aqda Miqyaer jov-aer taq nga ngeur nar, aqdui bidaef dzaqlar-eu gharduq aryamq tsaqlar nar aqduimaf-anr guiqlanq bif-awr nae aqdui baqdanae yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer nae garkawv kawv taq-euq Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqnya mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aer-eu aqyawf tiq ghaq taef-aer siqnya-eu ma laer, ngar tiq ghaq taef-aer siqnya ma laer aer-eu mae. Nawmaf gharduq ngaq nae garkawv kawv taq-euq-aq ngar tiq ghaq taef-aer siqnya ma laer aer-eu mae arlawr. Teumirnae iqnan khawf oegawr tafler-eu garkawv tiqkawv aqyuif nyir deuq-anr jamaeq mawf mir-a arlawr. Aqyuif nyir deuq yawqghaq nav-eu siqnya garkawv mae arlawr. Lurkaf yawhuiq 5-anr aqduimaf haw kar-euq. Lurkaf yawhuiq 5 yawzaq 1-anr nae maeqhu paw haw ghae ngaejawr-aq, arlawr, ngaqshaq ghawqmyani mi-euq laer boftaq-euq mae arlawr. Tiq mir-aq, Beqtuvluv uqcif mirlan zadzae khawf ngaqshaq maqnyaef mi nya. Aqyawf naeq-aer zadzae-eu deuq, aqyawf-euq cawqdeuq khawf ngaqshaq maqdzae mi nya arlawr. Uqcif mirlan ni zadzae-euq khawf ngaqshaq tiq mawr-iq maqmi-a arlawr. Uqbya byalar-awr nae nuima cawvcawv-aer nuima maqsar maqsar-aer ya ciqbu ciqbu-aer jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali oedov-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali oedov-awr nae Beqtuvluv maf-anr, Yaqkov maf, Yorhaq maf, Aqdaeqlaeq maf-anr guiqlanq dawqmaeq-euq mae arlawr. Tsawrhaq armaf mafma-euq maeqshi guiqlanq dawqmaeq-euq mae arlawr. Beqtuvluv-euq lawq ngaq-anr nae, Beqtuvluv-euq lawq-anr davler-awr maeq-euq mae arlawr. Guiqlanq dawqmaeq ghaq ngaejawr-aq Beqtuvluv bae Sanqpaq Yeqsur aqjox aernaeq nga laer ngeur nar, ircuf naf-eu tsanr ir-awr nae ngaqshaq milarni nawq-euq zadzae-awq laer aernaeq mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq Beqtuvluv zanqler-eu mae arlawr. Sanqpaq-or laer uqcif mirlan ni ngamaf zadzae khawf tiq mawr-iq maqmi-a laer. Aerkhawf nawr khaer mirnae ngar za pardzae ma laer aer-eu mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-awr garkawv heugar-anr sharnoeq-awq siq. Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr bae ircuf naf-eu tsanr ir-awr zadzae ir-awq laer ngaqshaq milarni laer aernaeq ngae, Beqtuvluv uqcif mirlan ircuf naf-eu deuq-anr maqdzae-aq lor arlawr. Sharnoeq paq ghae mae arlawr. Beqtuvluv Gaqliqlaer lan lafkhoer ngaqshaq aqgeu deuq-anr urdzaeq-eu, aqgeu deuq-anr dzae nar ngaqshaq milar dzaeq-eu siqnya dzaeq-eu mae arlawr. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Beqtuvluv yapar bidzae-awr nae, tiq mawr-iq maqdzae mini yabi gheudov laf-awr nae, Beqtuvluv-anr daqlav ga naeq-eu laer janr-euq nga laq? Maqngeur-a nyir deuq. Beqtuvluv tsawrhaq ghawqmya maeqshi bi shafdawr-ir-eu laer janr-euq nga laq? Maqngeur-a nyir deuq. Beqtuvluv daq bi ga-aer nae bi shafdawr-ir-eu laer janr-euq nga laq? Maqngeur-a nyir deuq. Beqtuvluv-anr guiqlanq biza gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali khaer-euq mae arlawr. Aqmeq. Beqtuvluv baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur khaer-euq mae, arlawq. Aqmeq. Aerlof-aer Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur aer-eu lof-aer, ngar maqpar dzae ma, uqcif mirlan ni zadzae khawf tiq mawr mqdzae mir-a laer, nawr khaer khawf maqpar dzae laer, dzae khawf maqpaf lar laer maqaer khawfni, Sanqpaq Yeqsur khaer lof-aer ircuf yawnaf-anr ir ghae-aer nae, aqmyan myan yadzae lof-aer laeqdeur ghae-awr yawpaq-aer caevpyaeq ghae-aer nae yadzae-euq mae, arlawq. Beqtuvluv khoerlof-aer yadzae ghae ngae, ngaqshaq ghawqmyani pafler-euq, ngaqshaq ghawqmyani pafler-awr nae, lawq nyiq lawq nyaef byan mae laer boftaq-euq mae, arlawq. Ircuf-anr nuir paq-aer pyeuf-eu ngae keuv nyaef byan mae laer aertaq-euq mae, arlawq. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq, aqduimaf sharnoeq sher. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae, ngaq-anr khoerjeq janr-awq, heujeq janr-awq, ngaq-anr heujeq damq lar-awq, khoerjeq damq lar-awq laer aer-eu-aq, aqdui-anr daq bi ga-ir gharduq maqngeur-a. Aqdui-anr bae bishaq bizanq-eu gharduq maqngeur-a. Aqdui-anr aqcawq maeqshi myavpyawq narmaer lavcawv-eu gharduq maqngeur-a. Aqdui-anr guiqlanq biza-awr nae, aqdui baqdanae Miqyaer yawshaef khanqsaer bidov lar-eu laer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr khaer-eu mae, arlawq. Aqmeq. Yawbae ngae nan aerkeuv ghae lof-aer, aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer-aq tserbymr tiqbymr yabif lar mae de. Shiqbae bae le-euq arsiq yadamq lar mae de. Daefbae bae le-euq jeqzaq aqbuq mawr yadamq lar mae de. Aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer khaer ngae, aqyawf jaq-eu laer khaer maqngeur-a. Aqdui bishaq bizanq-ir laer khaer maqngeur-a. Aqdui-euq pawqbaev-anr anr-eu pyur bi teq-ir-eu laer, aqdui-euq jeqzaq bi teq-ir-eu laer, aqdui-euq arsiq arluv deuq bi teq-ir-eu laer, Sanqpaq Miqyaer shar-eu maqngeur-a. Aqdui bishaq bizanq-aer nae myavpyawq narmaer lavcawv-awr nae aqdui daq bi ga-aer nae binoeq shaq binoeq zanqsaef-eu laer aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer mr laer shar laer khaer-eu maqngeur-a. Aqyawf guiqlanq bifmawf-eu mirnae mae, arlawq. Aqmeq. Aqyawf guiqlanq bif-awr nae aqdui nuisar bi ya-awr nae aqdui baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar mawf-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr khoerlof mr heulof mr laer, heulof janr heulof janr laer shar-eu mae, arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr bifkhof-eu damq khof-eu jeq mr ngae, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer shar-eu jeq bif ngae, teq-ir nya laer maqnoeq ni, Miqyaer ngaq-anr bae lavshaq lavzanq-eu janrnya laer maqnoeq ni, khaqduq ni, laqkhaq caertavni, jan-eu nuima nae aqduimaf bif ngaejawr-aq, aqduimaf damq ngaejawr-aq, aqduimaf mr ngae shar ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer zanqler paq-aer aqdui-anr guiqlanq biflaf-euq mae. Aqmeq. Beqtuvluv-euq daefzir-anr aqduimaf hawkar-euq Beqtuvluv-anr bae Sanqpaq Yeqsur daqlav ga naeq-awr nae myavpyawq narmaer lavcawv-awr nae, aqyawf jawrluf-eu pu-anr aqyawf jawrluf-eu meuq-anr bae bi shafdawr nae daefkhar maqya ni lavpyeuf laer janr maqngeur-a. Beqtuvluv-anr guiqlanq bif mawf-eu baqdanae, Beqtuvluv-anr aqyawf zmq mawf-eu baqdanae, Beqtuvluv baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar mawf-eu baqdanae, Beqtuvluv khoerlof mr-eu baqdanae tsawrhaq ghawqmya maeqshi Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur laeqhmq taq baqdanae ircuf naf-eu canr zajeq-awq laer aernaeq-euq mae, arlawq. Aqmeq. Tormar-iq gaq-euq nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Miqyaer mr-awq shar-awq laer aer ngae, Sanqpaq Miqyaer bif-awq damq-awq laer aer ngae, nuima keuv lafkhoer jan-eu nuima nae laqkhaq caertavni mr kar-euq laer, iqnan gaq-euq nyir deuq-anr Miqyaer jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer cawqcawq ma. Aqduimaf nuima khaqduq ni noeqcaev peuq-awr nae mr ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr zmq laf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui nae mr-euq shar-euq khoer baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar-eu mae. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.